بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, хӀеж бухьиналдалъун хӀарамлъулел жалазул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀана, гьединго хӀежалъул сунатал жалаздасан бугин абун, Маккалда вачӀараб мехалъ гьабулеб тӀавафул къудум гьаби. Гьединго гьеб хӀежалъул сунатал жалаздасан бугин абун нехеца цӀана ГӀарафа сордоялъ Минаялда сордо байи. Гьединго Муздалифа абулеб бакӀалда чӀараб мехалъ, жамгӀ абулеб бакӀалда, ай мегӀералда чӀезеги сунатаб бугин абун. Гьединго азкаралги дугӀабиги хӀежалъул заманаздаги хӀежалъул цо-цо бакӀалдаги хасал гьенир рачӀарал азкарал гьариги дугӀаби гьариги сунатаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀана цӀакъго сунатаб бугин абун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хобалде зиярат гьаби, хӀеж гьабулев чи гьечӀонаниги, гьединго гӀумра гьабулев чи гьечӀонанигицин, гьелъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ рачӀарал хӀадисал рукӀиналъе гӀоло. Гьединго нехеца цӀана Замзамалъул лъим гьекъезеги сунатаб бугин абун, хӀеж-гӀумра гьабулев чи горев чи вугонигицин. Гьединго гьелъул хӀакъалъулъ бачӀанин абун, гьеб Замзамалъул лъим аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул Кавсар гӀоралдасаги хирияб бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: فصل في محرمات الإحرام, хӀеж бухьиналдалъун хӀарамлъулел жалазул бицунеб фаслу, раздел, бутӀа бугила гьаб, батӀалъи гьечӀо гӀумра бухьиналдалъунги хӀарамлъулел жалазул. يحرم بإحرام على رجل وأنثى وطء لآية بسم الله الرحمن الرحيم فلا رفث أي لا ترفثوا. ХӀарамлъулин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, хӀеж бухьиналдалъун чӀужугӀаданалъе букӀа, бихьинчиясе букӀа хӀарамаб буго хӀеж бухьиналдалъун жинца жимагӀ гьабизе хӀарамаб бугила. Аят букӀиналъе гӀоло Къуръаналъул, нужеца рафас гьабугейин абун. Гьебги рафас абулеб жо баян гьабулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: والرفث مفسر بالوطء ويفسد به الحج والعمرة. Аллагьас Къуръан жаниб абураб жо, нужеца рафас гьабугейин абураб жо, гьеб рафас абураб жоялъе баян кьун бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, ватӀу жимагӀ гьабиялдалъун, жимагӀ гьаби абураб жо бугила, Аллагьас Къуръанал жаниб абураб рагӀиялъул магӀна баян гьабун, нужеца рафас гьабуге абураб жоялъул магӀна. Ай, нужеца хӀеж бухьараб мехалъ жимагӀ гьабугейин абураб рагӀи бугила, доб рафас абураб жоялъул магӀна. Гьеб жимагӀ гьабиялдалъун хӀежги гӀумраги батӀуллъулела, холела. Гьелъ хӀарамаб буго хӀеж-гӀумра бихьарав чиясе, чӀужугӀаданалъе букӀа батӀалъи гьечӀо, жодоца жимагӀ гьабизе хӀарамаб бугила. وقبلة ومباشرة بشهوة. Гьединго хӀеж-гӀумра бухьиналдалъун хӀарамаб буго чӀужуялда убач гьабизеги, гьединго шагьваталдалъун чӀужуялда хъвазеги хӀарамаб бугила. واستمناء بيد بخلاف الإنزال بنظر أو فكر. Гьединго хӀеж-гӀумра бухьиналдалъун хӀарамлъулила квералдалъун мани къватӀибе бачӀин тӀалаб гьаби, гьебги хӀарамаб бугила. Амма чӀужуялъухъ валагьиялдалъун мани бачӀанани, гьеб хӀарам гьечӀила. Гьединго пикру гьабиялдалъун бачӀанани, гьебги хӀарамаб гьечӀила. Жиндирго квералдалъун букӀа, чӀужуялъул квералдалъун букӀа, мани бачӀин тӀалаб гьабиги, гьебги хӀарамаб бугила хӀежги гӀумраги бухьарав чиясе. ونكاح لخبر مسلم لا ينكح المحرم ولا ينكح. Гьединго хӀеж, гӀумра бухьарав чиясе хӀарамаб буго никахӀ гьабизе, ай чӀужу ячинеги, гьединго росасе яс кьезеги хӀарамаб бугела хӀеж-гӀумра бухьарав чиясе. Имам Муслимица бицараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго, хӀеж бухьарав чияс чӀужуги ячунарин абун, гьединго росасеги кьоларин абун. Гьелъие гӀоло никахӀ гьабизе, чӀужу ячинеги росасе кьезеги хӀеж бухьарав чиясе хӀарамаб бугела. وتطيب في بدن أو ثوب بما يسمى طيبا. Гьединго хӀеж-гӀумра бухьарав чиясе хӀарамаб бугела жинца ретӀелалда букӀа, черхалда букӀа махӀ берцинаб жо хӀалтӀизабизе. Жинда махӀ берцинаб жо абулеб жоялдалъун ретӀелалда букӀа яги черхалда букӀа гьеб махӀ берцинаб жо хӀалтӀизабизе хӀарамаб бугела хӀеж-гӀумра бухьарав чиясе. كمسك وعنبر وكافور حي أو ميت. Гъоб махӀ берцинаб жо миск букӀа, яги гӀамбар абун бижунеб махӀ берцинаб жо букӀа, кафур абураб жо букӀа, гьеб жо хӀалтӀизабизе хӀарамаб бугела. Камфор абураб жо букӀуна бижунеб махӀ берцинаб, гьеле гьеб жо хӀалтӀизабизеги хӀарамаб бугела. БатӀалъи гьечӀела гьеб камфор абураб жо хӀалтӀизабизе бегьуларила, хварав хӀеж бухьарав чи вукӀа гъов, яги чӀагояв хӀеж бухьарав чи вукӀа. وورد ومائه ولو بشد نحو مسك بطرف ثوبه أو بجعله في جيبه. Гьединго гъоб тӀегь букӀа махӀ берцинаб жо, гьебги хӀалтӀизабизе хӀарамаб бугела хӀеж-гӀумра бухьарав чиясе. Гьединго гьеб тӀегьалдасан бахъараб хин букӀа, гьебги хӀалтӀизабизе хӀарамаб бугела. Гъоб махӀ берцинаб жо хӀалтӀизабизе хӀарамаб бугела, гъоб мискалда рехьараб жо, жинца жиндир ретӀелалъул рагӀалда бухьун гъодинан бугонигицин хӀалтӀизабизе хӀарамаб бугела хӀеж-гӀумра бухьарав чиясе махӀ берцинаб жо, яги жинца гъоб махӀ берцинаб жо, миск букӀа, цогидаб жо букӀа, жиндир кесене хьаялдалъун гьединан бугонигицин хӀалтӀизабизе хӀарамаб бугела махӀ берцинаб жо хӀеж-гӀумра бухьарав чиясе. ولو خفيت رائحة الطيب كالكاذي والفاغية وهي ثمر الحناء، فإن كان بحيث لو أصابه الماء فاحت حرم وإلا فلا. Гьанже гъоб махӀ берцинаб жоялъул махӀ бахьго хутӀулеб бугонани, ретӀелалда гьабиялдалъун букӀа яги къаркъалалда гьабиялдалъун букӀа, мисалалъе босун, пандан абун растение букӀуна махӀ берцинлъи къватӀибе загьирлъулареб. Гьединго фагъият абураб пихъ букӀуна, гьеб кколела, гъоб хнаялъул пихъ кколела гьеб фагъият абулеб. Гьеле гьединал жал рукӀа, гьанже гьел жал ругонани, гьеб куцалда, гьелде тӀаде хин тӀунанани, гьагъаб пандан букӀа, фагъият абулеб пихъ букӀа, гьагъал тӀаде хин щвананани, хин тӀунанани, гъолдаса махӀ къватӀибе загьирлъулеб бугонани хин тӀаде тӀеялдалъун, гьеб мехалъ гьагъал пандан букӀа, фагъият абулеб пихъ букӀа хнаялъул, гьел хӀалтӀизе гьаризе хӀарамаб бугела хӀеж-гӀумра бухьарав чиясе. Ай гъолда тӀаде хин тӀеялдалъун махӀ загьирлъананани, гьеб мехалъ хӀарамаб бугела. Амма хин тӀаде тӀеялдалъун гъолъул махӀ къватӀибе бачӀунеб гьечӀонани, гьагъал пандан букӀа, фагъият абулеб пихъ букӀа, гьел хӀалтӀизаризе хӀарамаб гьечӀела. ودهن بفتح أوله شعر رأس أو لحية بدهن ولو غير مطيب كزيت وسمن. Гьединго дагьн, жиндир авалалда фатхӀа гьабун, дагьнун абураб жоялъул авалалда фатхӀа гьабун, а гьабун, дагьнун абун, ди хӀарфалда фатхӀа гьабун, ай бетӀералъул расалда букӀа, мегежалъул расалда букӀа, нах бахинеги хӀарамаб бугела хӀеж-гӀумра гьабулев чиясе. Гьеб нах жиндир махӀ гьечӀеб бугонигицин, махӀ берцинаб гьечӀеб бугонигицин, бетӀералъул расалда букӀа, мегежалъул расалда букӀа, гьеб нах бахинеги хӀарамаб бугела махӀ гьечӀеб бугонанигицин. Зайтуналъул нах букӀа гъоб, яги кьарахиялъул нах букӀа, гьел жал хӀеж бухьарав чияс нах бетӀералъул расалда букӀа, яги мегежалъул расалда букӀа бахиналдалъун хӀалтӀизабизе хӀарамаб бугила хӀеж-гӀумра бухьарав чиясе. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца хӀеж-гӀумра бухьараб мехалъ гьел хӀарамал жалаздаса цӀуни гьабизе Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.